Ih, akka, awal yetteddu ɣef Henri Stambouli, asleɣmay n la JSK, ad iruḥ, ad iruḥ, bien sûr, ad iruḥ, ɛla ḥsab isallen akk i d-itteffɣen ass-akini d yiḍelli, akked diɣen les déclarations i d-illan sɣur, ladɣa, aselway n la JSK, Mass Yazid Yarican, meɛna ass-akini mazal ur iruḥ ara. D acu? Iruḥ, iruḥ ɣer wennar umenzu n novembre, akka t-id-tettwalim dakini, anda la communication n la JSK tessufeɣ-d tteswira-yakini, anda yerza ar dihina bac iqeṣṣer, u diɣen atan en tenue de travail, en tenue n uzu, dihina deg unnar umenzu n novembre, anda yettili leqdic n la JSK, uɣalen-d ass-akini yimyuraren n la JSK ɣer unnar umenzu n novembre. Donc, tettwalim, uya d netta iḥḍer-d, nesmeɣer-d akka l'image-akini, bac kan ad d-twalim belli mazal ur iruḥ ara. D acu? Iruḥ ar unnar umenzu n novembre. Surfet-iyi ma bɣiɣ ad qeṣṣreɣ akka ciṭuḥ, c'est pour détendre un peu l'atmosphère. Llan wid ur yebɣan ara bac ad iruḥ, llan wid nnan-ak axir ad yeqqim. Yessawel-aɣ-d yiwen i Ɛin Benyan, yenna-d amer lebɣi ur yettruḥ ara, il faut la stabilité, et cetera. Meɛna llan kra iɣeblan, aṭas n lehdur i yellan, acuɣef ara iruḥ, acuɣef ara t-beddlen, aṭas n leḥwayeǧ i d-yellan ɣef wayakini. Llan wid yeqqaren ad yili netta yebɣa ad ikemmel kan d terbaɛt akini yeṭṭef i d-yekkan di la Coupe de la CAF. Am wakken yebɣa ad d-yintégrer akka kra n yimyuraren i d-yewwi Yazid Yarican mi d-yewweḍ. Llan wiyaḍ diɣenni nnan-ak ula d netta ad yili imulla cwiya, yebɣa ad iruḥ, u diɣenni ad yili il a reçu une offre. Yella wanda t-id-ṭelben anda nniḍen, tarbaɛt nniḍen i t-id-iṭelben, qqaren di Tunes tella yiwet terbaɛt tebɣa ad t-tawi. Voilà, u lhedra i d-yeffɣen mazal rien d'officiel ass-akini, ar tameddit-akini, am idelwi n 4 d 4, mazal ur d-yeffiɣ ara kra di la page officielle provisoire n la JSK, mazal ur d-yeffiɣ ara kra ɣef wayakini, menɣir tteswira-yakini i wen-id-nniɣ, anda i d-yettbin yerza ɣer wennar umenzu n novembre, yettbin-d akka imyuraren qeddcen, netta diɣenni s la tenue uzu iqeddec. Donc, d acu i d-yellan iḍelli, c'était déterminé, imahat, ur neẓra ara, imahat ad yeqqim, ur neẓra ara, yeɛni ar tura ulac d acu i d-yeffɣen. D acu kan, ffɣen-d lhedra diɣenni, qqaren belli Karim Ziani yebda yettnegusyi d sin isleɣmayen, yiwen n la Belgique, wayeḍ n la Suisse. Meɛna ar tura ur d-yeffiɣ ara, la communication ur tleḥḥu ara mliḥ di temsalt-akini. Bien sûr, c'est sensible, il faut nefhem, yeɛni, tamsalt.